Tinaqu. Na tamaqu e dau raivuli, au dau tukuni yalotaka vakalevu, e dau raivuli, e senior education officer. Yabaki 6 e vakacurumi au i loma ni Whistling Duck. Me keirau curu i loma ni Whistling Duck, baleta na turaga e dau taleitaka na mena gunu. He loves his drinking, he loves his beer. Koya e taleitaka na ka ya. E sigi vakasamataka o koya ni keirau lako vata tiko vata kei na luvena ulumatua. Sigi vakasamataka o koya ni rau duri vata tiko kei na luvena ulumatua. Yabaki 6 tiko na yabaki ya. Me qai curu tiko o koya e loma ni Whistling Duck, me qai dabe tiko o luvena, me qai vakaraici koya tiko. Ya na draki ni bula au susu mai kina. Meu dabe tiko meu qai raici koya ni gunu, raici koya ni mateni, me qai volia tiko o koya na boqo, na pinati. Me qai lako mai e dua na yalewa mai dabe yasana, rau vireguci, au sigi kila o cei na yalewa ya. Na ka ga au kila ni dabe tiko ya, au raica tu na ka kece ya. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou na draki ni bula au lako curuma. Na draki ni bula ya meu qai mai kila kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. E takoso na Kalou na noqu bula baleta sigi baleta dua na vunau, sigi baleta dua na DVD, sigi baleta dua na preaching ena yakavi ni siga vinaka nikua. Baleta sara ga ni au raica dua na matavuvale e bulataka e dua na ka au sigi raica ni tou loma ni vale. Mai na gauna au susu mai kina, e yacova na gauna au yabaki 19 kina, ya na gauna au soli bula kina vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. But na gauna kece mai ya, mai na gauna au sucu mai kina, yacova na gauna au yabaki 19 kina, sega vakadua ni dua na gauna ni tou loma ni vale me keitou dabe vata vakaveitamani ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ena rawa ni kana e liu o tamaqu, ena rawa ni keitou dui kanakana keitou na veitacini. Keitou le tolu na tagane, dua na ganei keitou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia na draki ni bula ya na Kalou qai veisotavi, qai veivakarautaki na noqu bula. Yacova na gauna lai kavoro na neitou matavuvale. Ia au duri tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, au vakavinavinakataka na Kalou na veisureti ni dua noqu friend. Lako sara tu mai o koya mai neitou vale me tukuna o koya me keirau lai sivi sucu vata i Nadi. Keirau gole yani i Nadi na neirau golegole me keirau lai, meu lai sivi sucu vei iratou. Au qai raica e dua na iyaloyalo au sigi raica neitou loma ni vale. Mataka lailai au yadra mai au rogoca na domo ni masumasu. Au yadra mai na dela ni loga au sa rogoca ni tagi tiko. Lako tiko na masu, lako tiko na tagi. Au cega na kateni au taroga na cava beka qo. Mataqali lotu vakacava qo? Sa ratou veitagi cake na nodratou masu. E se, au sa tekivu taro, au sa question. Baleta ya na ka au sigi raica neitou loma ni vale. Ia noqu duri tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, tamaqu e dau rai vuli. Veimataka lailai e sutu. Veimataka lailai vakanecktie. Mataka lailai e lako i vale cakacaka, e sega vakadua ni cala. Vei 6:10 sa biubiu na basi. Io na vale kila ga na Kalou na ka e yaco e loma ni vale. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Tamaqu e kauta mai na yalewa mai vakamoce ira neitou loma ni vale, au se yabaki 6. Au raica tu ni mai moce na yalewa, au curu yani loma ni rumu, e luva wale tu na yalewa, davo tu dela ni loga. Lako yani o tinaqu me lai confront-taka na turaga na tamaqu. Qai lolouvacu tale. Na siga ya au nanuma de sa mate na tinaqu, niu sa raica na dra ni sa pasi mai matana. E ya na draki ni bula au susu mai kina. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou na gauna au lako yani kina i Nadi, au qai raica ni duatani na yaloyalo ni matavuvale ya. Au qai tekivu taro na mata ni yaloqu, e caka vakacava qo, e rawa vakacava ya? Na gauna sa keitou duri mai kina, keitou sa tukuna noqu friend, lako mai tou mai vakasigalevu. Au qai tukuna vei koya, sega, kana ga i liu nomu ta. Daru qai kana i muri o kedaru, baleta ni cava? Baleta ya na draki ni bula au susu mai kina, keitou sega ni dau kana vata kei tamaqu. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou, qai tukuna noqu friend, lako mai, daru mai dabe vata. Gauna keitou sa duri kina e loma ni teveli, keitou sa dabe. Sa qai tukuna o tamana, tou veitauri liga, dua na nodatou masu. Na gauna sa tukuna kina ya, sa luluvu na yaloqu, sa kavoro na yaloqu, baleta ni cava? Ni a sega ni raica na loma ni neitou matavuvale, au sega vakadua ni raica me vaya na kena irairai. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou na gauna au sa dabe kina, au sa duri, au sa lako mai tuba, au sa lako mai, au sa lako i loma ni rumu, sa lako mai noqu friend sa muri au, sa taroga o koya, na cava e mana tiko? Au tukuna vei koya, e rawa vakacava mo dau dabe vaya, taciqu, e rawa vakacava me vatu ya na rairai ni nomu matavuvale?